martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, diholong mo na matsaybal gayi Tuhan, na mga luasami taripar tu taon na ibaru 2020 romon. Tuhan, paso-paso madohot uduk nilaka ng parnguluan nami. Hatam na badiyay na nang tangihonon nami ditikion, homa na mangukak roha nami. Patau mahami Tuhan, manangihon jala mga tusi hatami hobar tulomo ni roham. Amen. Horas madihita sude. Selamat tahun baru madihita. Huria na hinaholongan ni Tuhata turpuk jamita di las ni rohata nabongot tita tu taon na ibaruon ima jamita ni eporus HKBP tersurat di Poda Bidutolu ayat sada sahatu ayat onom. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Ale anaha say unang halupahon poda nasianau. Say diramo diradoti rohama akatonakku. Ay tabaan ni ido diho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngulum dohot dame. Say unang mataluson siar roham habasaur doh hasitongan. Horukko-rukko tagonana kai turukungmu. Jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapota nasi ni roha dohot pangatusion na denggako maradopod debata dohot jolma. Marhapo satu Jehovah mahosian nasa roham. Jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri. Say ibana matadda dinasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata ditikion hujahahom madihita jamita na pinatomtomu ni opui eporus HKBP Padita Dr. Victor Tinabunan. Di minggu ujung tahun parhuriaon laos parningotat di aka namoding tanggal 23 November 2025 na salpu tarbegedo ditiktikon goar-goar ni aka dongata nang moding. Takas majolo taparrohahon na mangihuton. Holan na mabege goar ni namoding na ditiktikod dope hita dang ditiktikod dope goarta saulat nari dang ditiktikod dope goarta. Dia manani dok nion tuhita di tahun na ibaruan. Adong matolu na umotikna. Ima parjolo tatangiakon jala tatukoli maakadongata na tongon marsa dope. Anggiat dipargogoy tuhatta jala marsihoho nasida marhapurseaon tutuhani. Paduahon molomangolu dope hita nuaing dang na uburju hita sian akadongata naung jumolo modingi. Holan ala asini rohani tuhatta do. Jala na rumikot oddo. Na adong dope sakap na uli sian tuhatta ubahen mangulu hita jala bongot tu taon na ibaruon. Patuluhon las marohata jala tapuji tuhatta huhut tadalani ngulut taon di bagasan panadaon na takas di debata nang nasa pabahenanna dohot pakkanguluhonon na tikos di lomo ni rohani debata. Huria na hinaholongan ni Tuhata
ditotopon HKBP do odolan pakubasio di tahun 2020 nomon pangajario kaporseau di tonga-tonga ni keluarga. Pengajaran iman di tengah keluarga. Jala dipakulingi tu hatta hita marhite poda tolu ayat sada satu nomon na adong partalian na nang tungolu ni keluarga. Di odol hoddo hinariko ni pod roha di poda toluon didok sai diradoti roham sai unang taluson sian roham suraton akai bahen parningotan ni roham jala mamukka mai di ayat 5 marhaposat tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri. Alai unang jolo manigor tu borak ni namak kanguluhonon lau rohata. Nian ikosa do tusi. Alai na parjolo jana la rumikot lau majolo rohata tu denggan bahasa ni debata na mangalehon roha tu hitabe. Hira surung-surung ni jol madoi dilehon Tuhan roha tu hita. Dang dilehoni tu akan natinopana asing. Asa si lehon-lehon nama ce arga do rohai tu hita. Denggad do rohatai ditoppa debata na denggar rohai. Taha porseai rohai do parmianan ni tu hatta di nguluon. Di rohai do masa panibangion. Siar rohai do ruar haputusan. Jala manot tuhos situtu do rohai tu nasa pabahenan dohot pangalahope. Sialani ima takas diodolhon di poda 4 ayat 20. Sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham. Ai sianido ruar akamual hanguluan. Molo denggar roha tarida mai marhite nasaimian las ni roha di bagasat Tuhani di ngulutah. Patardo tarida roha na denggan marhite na parroha mauliate jala parlabas ni roha hita. Ai molo sega roha tarida do nangi marhite na marroha-roha parroha diri parroha mago dohot si godang roha. Sega do nang pangalaho jaladang marpanupak tu nauli ngolu do pabahenan molo sega roha. Asa masetakas ma togu tatiop jala lumobi tahangoluhon nanidok ni ayat 5. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri. Taboto godang do na mangalito hirohatta di partikianon. Godang na mangalito hirohani akaya na kota sino aingon. Raga do narkoba, judi online, ragam ni game na manigay pikiran do rohani akasudut na uposo. Taringot tu pangotak ni gemon rupani. Mangihuton organisasi kesehatan dunia, Perserikatan Bangsa-Bangsa, adong dosa dasahit na diguari game disorder. Ala pagoda kumar game, gabe terganggu pikiran, parrohaon, dohot parngoluan si ganupari. Naing malua akka yanak kota sian marabolon, hinorhon ni narkoba, judi online, dohot game. Gumodang do peranan ni keluarga majamot tonakai. Asa malua akaya na kota sian mara na boy manigay na sida. Bagas tabe manang keluarga do sikola na parjolo. Padimudimuk kaporseaon, parrohaon, dohot parange ni akka yanakon. Si panupahi do huria dohot parsikolaan. Sialani ido
ikon takas ngolu si partangiang keluarga. Ikon sai di patubegehon hata ni debata di tongani bagas. Molodang di jabu be akayanakon ala ni persikolaan manang pangaratuar rupani dia kana boy patu pahosa diurupi hama juonot dohita boy martangiang borngin nai marhite video call. Ta parhatopok do hama juoni dalan pangurupion nitu hatta asa toktong mar parsaoran keluarga tu hatta. Huria na hinaholongan nitu hatta sahat tu tikion adong dua rumang ni panogu-nogu tu dak danak na soapala si panogu tu nadenggan. Nasada na koras dibahid dak danaki mangula si ulau lobi sia tolap ni gogona. Dungi nasai mangai naginwaran kekerasan perbal hata nama bahe marsak muruk madele dohop madate dohot kekerasan fisik marhite na mangonai tangan manang mamukul marurak manang kekerasan di rohani dak danaki moloso malum rohanai satu nama godang boy doi gabe parjahat ibana muse. Nasadanari ima napalobi huma bahe manja olo mai alarade sude siala sukup sinadongan manang godang ni hepeng ni natoras nang soapala rikope alai molo dipangido mangidor di lehon manangaha dipangido manigor rade omma sada nama bahen naginwaran generasi stroberi songon parbueni stroberi murah-murah busuk hira songon ima deba akan naposoi murah-murah stres murah madele murah mardadi hurang daya juang atong songot dia mah di hata Indonesia dohonom mah songonon dengan hikmat dari Tuhan tugas orang tua dalam mendidik adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Huria na hinaholongan nitu hatta marnida hinariko ni panogu-noguon tu akayana kota sai ni suara hodo di 5 tahun na perpudion tu akada dana sikola minggu remaja doh na posobulung anggia marpadan nasida diadopan ni Tuhani asa takas jupang di nasida tolu tibbo doh sada serep ima tibbo haporseaon tibbo parbinotoan tibbo di pangalahon na denggan jala serep marroha songon natoras tarjou do hita manukoli nasida anggiat jupang na tolu tibbo dohot sada serepi di ngolu nasida songok kuria tarjou do hita maka padotton panogu-noguon anggiat magodang nasida di bagasa kaporseaon na togu tu Tuhani anggo akana asing nai akana uli na denggan mangihot doe ditongan ni portibion nagok haruduto doh tamaulonon godang malau rohatta tutu hatta dang taboto akadia nanaing masa alai oddo tahaposi mangolu jala mangula do tu hatta di tonga-tongatta sopot dibona ni taonon dipakulingi tu hatta hita marhapo satu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri sai ibana mata dari nasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu tau hapo saddo tu hatta margogoi hok kita mangadopi nasa ragam ni namaol manada dinasa dalatta lapatanna mamilit na umuli na hobar tu lomo ni rohana mabuat taputusan na so mga sahok kamaloon alai marhite bisuk nasian Tuhani huria na hinaholongan ni Tuhatta danga dong napamaulhu di debata sialani i unang murah-murahi tamadele ni ulaham mamadok asa tung tadap tu rohat tabe danga dong napamaulhu di debata sialani i unang murah-murahi tamadele
asa naing petak kasma tapadaton di adopan ni Tuhatai marhaposan tuho maau ali Tuhan. Sonang madalakku tahun 2020 nomon mardonga toko jala gabe pasu-pasu ngoluku si panogu tuha jujupang ni hamubaon tu na umuli tuhu malia. Amin. Selamat tahun baru ma dihita sude. Tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Pia Raja Tarutung sada Januari 2020 Eporus HKBP Padita Dr. Victor Tinabunan MST Martangiang Mahita. Mauliate madiho Tuhan nunga saur behatam nabadiai tutonga-tonga nami nagabe bohal sitio pon nami manguduti dohop madalani tahun nai baru 2020 naung di pasu-pasu hoko Tuhami tiok gomos tangan nami Tuhan unang tadiko kami tung manangaha pe namasa nahu bulusami di parnguluan nami. Amin.